Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Dat halve Johr, dat is al rüm. Af nu geiht dat bargaf. Also, mit 2026. Bargaf finn ik je ok jümmers an'n besten. Du bruukst överhaupt nich to pennen. Uns düütsche Nationalmannschaft bi de Weltmeisterschaft. Also, se hebbt uns dat je ok nich verspraken. Nee, se hebbt dat je bloots andüüdt, dat se Weltmeister warrn wüllt. Aver wenn dat in de Bargafwertung 'ne Goldmedaille geven wöör, also de harrn se sik verdeent. To faten is dat nich. Italien weer je ok överhaupt nich dorbi. Of dat nich för de Düütschen ok veel beter ween weer. Aver Italien, de singt jümmers so schöön. Also, dat heff ik vermisst. Dat Pannenregister von uns Düütsche Bahn. Dütmal weer 't 'ne Funkstörung von jüm ehr egenet Funknetz. Een Update is op dat verkehrte Gleis geraadt, hett den ganzen Laden stillleggt. Also dorför kunn man ok al mal de Goldmedaille vergeven. Neddersassen hett je so siet enige Johr den Slogan „Klar“. Kannst di jümmers an de Autobahn bekieken, wenn du dat Bundesland wesselst. Hett domals insgesamt 4,5 Millionen Euro köst. Dat meiste dorvon hett sik so'n Werbeagentur instreken. Aver klar, wat schall dat denn för Neddersassen utdrücken? Also, de meisten könen dor nix mit anfangen. Deswegen hett Neddersassen nu ok noch mal deep in de Tasch grepen un 10 Millionen Euro kloormaakt. Een Werbeagentur hett den Opdrag kregen, een ne'en Slogan to entwickeln. Rutkamen is dor nu: „Niedersachsen, das ist groß.“ Wat schall dat denn bedüden? Also, denn an'n besten ahn Slogan. Anschienend hett uns Regierung in Berlin dat nu begrepen, dat dat höchste Tiet is, de groten Probleme antopacken. Rentenreform, Stüerreform, Kranken- un Pflegekassen, Börger- un Kinnergeld. In Groten un Ganzen sünd se sik woll enig. Man müss jüm egentlich mal löven. Dat warrt aver wohrschiens wedder dat Problem, wiel so veel op enen Slag kannst du de Düütschen denn meist ok gor nich tomoten un dat as groten Wurf to verköpen. Also, üm so wat to verkraften, dor harrn wi egentlich 'ne Weltmeisterstimmung bruukt. Nu warrt dat Tiet för Helmut, de is, glööv ik, ok al in Weltmeisterstimmung. Helmut! Moin, ja, hier bün ik wedder, Helmut. Nee, also, mien Weltmeisterstimmung, de is op null. Du bliffst meist de ganze Nacht waak un denn so wat. Wat is in een Ballon? Luft. Wat passeert, wenn to veel Luft in een Ballon is? He platzt. Na noch nich mal 3 Johren bruukt wi nu wedder een ne'en Bundestrainer. Sepp Herberger, de hett dat mal 28 Johr maakt. Rettig, as Geschäftsführer, höört op. Tante Käthe, also Rudi Völler, is ok an Överleggen. Favorit op den Trainerposten is woll Klopp. So een wie ik, de hett ja överhaupt kene Chance. Dorbi snackt se jümmers von Gliekberechtigung. Taktik, Strategie, Motivation, dat musst du vermitteln können. An'n besten noch mit Persönlichkeit un en Pulli von Adidas. Dat heff ik al rut. Dor schall dat nich an liggen. Ik meen, dat is jo noch nich mal en Fulltime-Job. Höchstens Halftime. Wenn nich noch weniger, de poor Mal in Johr un alle 2 Johr irgendwie en Turnier. Un wenn de DFB denn irgendwann mal seggen wöör: „Helmut, ik glööv, dat hett keen Sinn, hool man leiver op, hier hest du 7 Millionen, Also, dor harr ik ok keen Problem mit. Helmut as Bundestrainer, dat hebbt wi al mal hatt. Helmut Schön, 16 Johr hett he dat maakt. Maakt dat gaut. Schön, tschüüs, Helmut. Besten Dank, Helmut. Sport hebbt wi hüüt nich, hebbt wi jo ok al noog över snackt. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Laat jo dat gaut gahn. Ik mell mi wedder. Ik bün Jürgen Müller.